Insung Maicham, October tarik 13. A thupi: Kaisar thilte leh Pathian thil. Mathai bung 24, chang 20 apat 21. Ama chun a kiang un, A leh zia kizik hi kua luchang lim leh kua min a hem? a tia. Amau chun, Kaisar, a tiu a. Ziaphatchun a kiang un, Kaisar thilte chu Kaisar kiang in piau inla, Pathian thilte chu Pathian kiang in pia tau in, a tia. Lal Jesu'n Pathian gam chanchin a gen zing lai in, Pharisaite leh Herod pawlte chun ama kampau ngei mang ah awksak a gua ua, sia piak chungchâng ah hung dong uh ahi. Lal Jesu'n sia dangka chu a don a, makhai a hun chawi ua, dangka ah chun Kaisar lim a chuang a, zia umdan chu Kaisar siam ahi, ama â ahi, a neitu Kaisar hial ahi ziakin a kiang ah piak chu thil bawl ding dan mawng ahi. Kaisar thilte chu Kaisar kiang ah piau, pe kit dingin a gen a. Kaisar kiang ah sia petute chun a bat uh a dit ua, a bawl ding diktak uh bawl ahi ziang ui. Kaisar lalna leh thuneina nuai ah um ahi ziak un, sia piak leh thil dangte le a mawpuaknau ahi ti a zilsak hi. Pharisaite leh Herod pawlte dotna a dawnhu kawm in, Kaisar kiang ah a khua leh tuite'n a mawpuaknau sâng ah poimaw Lal Jesu'n a gen zawm a, Pathian thilte chu Pathian kiang in piau in, a ti ahi. Mihing thilte Pathian kibatpi ah, mihing hi Pathian kibatpi ah ei siam ahi ziakin, i hinnau pumpi, i lungthim uh, i taksau leh thagau chu Pathian â ahi. Ziaziakchun a neitu Pathian kiang ah piak kit ding ahi. Lal Jesu hin gingtute hi sia pelo ah tha awl zing dingin ei zilsak pua. Gingtu chun sia piak hi a ngaipoimaw zawk ding ahi. Zia gual chu ahi zing lai in, i hinnau pum ah ei neitu Pathian i lau ua, a chan ding kilawm gual tak ah chawihoi hi i bat uh ahi. I hinkhua ah Pathian gam diknate, thianthonate latsak zel hi i mawpuaknau ahi.